1, 2, 3. Exercise man. 1, 2, 3. Oh, ganina ra kayo na, mama? Oh, enough na. Kay tired na kay si mama. Uy, exercise. Uy. Tired si mama. Uy, ikaw rin ka tired. Ha? You're not tired, baby boy? Tummy time na sad. Tummy time na sad. Ikaw man na itong exercise. Tummy time, dayon. Ay lang ang dami tayo, mama. Bahala ni diri, mamang barog-barog, mama. Exercise lang ako barog-barog. Alam siya ko tummy time. Ano lang tayo yung posisyon. Nagtag-tok-tok. May anak. Kaya daw siya kaob. Diya? Very good. Nikaob na! Nikaob na ka! Nikaob na ka! Tubag na ba, oh? Tubag, uy. Okay. You wanna stand up? You wanna stand up? Uy. You wanna stand up? Oh? You wanna stand up? Ganahan dyan siya anak din, no? Ganahan siya anak. Siya ko rin manikamag. Lagi? Mana? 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 Oo. Ahak ano, gumitan da. Ganahan dyan. Uy. Hi, guwapo. Hi, guwapo. Sebastian Blue. Sebastian Blue. Huh? Exercise mo, mama? Gusto ka mo stand up? You wanna stand up, baby boy? Agoy. Mo stand up man dyan na ay? Mo stand up dyan ka? You want to stand up? No? Oh. My head goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning, sha-la-la-la-la. Hi! Sebastian! Show Mimi smile, be. Show Mimi your smile, be. Show Mimi your smile. Smile! Oh, I love you. I love you, Ate Tina and Sebastian. Oh, love you lang. Hello, Sebastian! Sebastian! Hi! Hi, langga. Big naman na langga, oy. Big na sad kay ang wahimasay. Oy, naghimasa ako dito sa apartment. Nya mura lagi wahimasa. Himasa. Bastian! May masa si ate lang? May masa si ate? Hello! Give me a smile, be.